Parfum de Philippe Claudel. Cannelle. Je grandis dans un pays de saisons, tranché à la hache, brutale et définitive. Et l'hiver n'est pas la moindre d'entre elles qui clôt les années comme on referme une porte sur une pièce encombrée d'or et de cristal. On y rêve, on y chante, on y mange et on y boit. Ces festins et goûters de décembre arrosés de vin d'Alsace, Gewürztraminer et Riesling, et d'eau-de-vie de poire, de mirabelle ou de framboise, ne finiront à vrai dire qu'au moment de la chandeleur dans une valse de crêpes chaudes. La cannelle en est l'invité exotique. On ne la pratique guère le reste de l'année, sinon de temps à autre dans une compote de pommes ou fin août sur une tarte au quetch. Vers les premiers froids, elle pointe son museau poivré. On sort de grands bocaux de verre ces bâtonnets qui ressemblent à des parchemins que des flammes auraient roussis et enroulés sur eux-mêmes. On les réduit en poudre dans un mortier, présent de roi mage. L'Orient s'installe dans les cuisines en y apportant son cortège et ses mirages qu'il déverse sur les meubles en formica et la vieille toile cirée. Sablés, gâteaux, petits pains, brioches, lanzertortes, kouglof, tout ensemencé de cannelle et par elle sublimé. La cuisine nous fait nous enfoncer dans l'Europe et dans le temps, voyageurs enfarinés et gourmands. J'ai voulu pendant des années établir une géographie du strudel, ce subtil gâteau roulé de pâte fine, aux pommes et raisins secs dans sa version la plus authentique, et qui dessine, peu ou prou, les frontières de l'ancien empire austro-hongrois, puisqu'on peut tout aussi bien le déguster à Vienne qu'à Venise, Trieste, Bucarest, Varsovie, Prague, Budapest, mais également à New York, où tant d'émigrés des ruines et des cendres sont venus espérer de nouveau en la vie. À vrai dire, au travers de ce gâteau, c'est la cannelle qui me hante, son entêtante musique olfactive d'hiver et de fête, stupéfiant licite, propre à rendre élégante et raffinée la plus française des pâtes, à lui donner en vérité la beauté d'un accent. Même le vin rouge ordinaire, pour peu qu'on le laisse frémir longuement dans une casserole sur un coin du fourneau, après y avoir jeté sucre, tranches d'orange, clous de girofle et poignées de cannelle, se mue grâce à elle en un diable ensorcelant qui brûle les mains autour du verre dans lequel on le sert, chauffe bouche et gorge, verse le feu dans le ventre, fait naître rire et lumière au coin des yeux et sur les joues heureuses que le froid du dehors arrosit. Les langues se mettent à tisser contes et fantasmagories. On bat les souvenirs, ceux de la vie, ceux de l'histoire et ceux des romans, comme des cartes. Alors, on se met à parler soudain de minarets, de toundra et de princesses recluses, de caravansérails, de petits chevaux et de steppes, de gros tabac, d'épées brisées, d'empereurs en son château transi, de cuir gelé et de soldats restés fidèles, noyés dans une eau russe, alors que tout est perdu, que le monde est mort et qu'ils ne le sauront jamais.